Gaudete hanc panes meas. Si consistant adversum me castra, non timebit cor meum. Unam etiam Domino hanc requiram, ut inhabitem in domo Domini omnibus diebus vitae meae. Ne avertas faciem tuam a me, ne decides in ira servum tuum. Adiutor meus es tu, ne me recipias, neque derelinquas me, Deus salutis mei. Unam etiam Domino hanc requiram, ut inhabitem in domo Domini omnibus diebus vitae Unam etiam Domino hanc requiram, ut inhabitem in domo Domini omnibus diebus vitae meae. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Quos, caelesti Domine, dona saciasti, praestoque salustra nostris mundemur occultis, et ab hostium liberemur insidiis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium. Et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod plerarum receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Of course, we have no power to stop the civil government from defining marriage as they choose to define it. But we have an obligation to never, ever, by any action, direct or indirect, suggest that we concur in this or that we in any way accept it or condone it. Now, I'm not saying you should go out and looking for a fight, obviously. But if you are asked what you think about this, you really do have a moral obligation to stand up for your faith and say that from our point of view, it is simply wrong. Of course, we can go on and say it's impossible, but it is, morally, we're concerned with the morality of it, it is wrong. So sometimes, you know, the tendency is, in order to keep things on a friendly basis, to agree with or concur with, or sometimes even to say very, very little. But if you're put on the spot, you really do have an obligation. This is a matter of witnessing to your faith. Say that same-sex marriage, from the Christian point of view, is an impossibility, and it is morally unacceptable. Now, the great tragedy here, of course, is that this means that the natural law is no longer the basis for American civil law. And basically, it's the repudiation and rejection of the whole Judeo-Christian heritage, which did underlie Western law for centuries upon centuries. They say we're in a post-Christian era. Indeed, we seem to be. But again, I would just tell you, if you are put on the spot and you are asked, you must state clearly and without any reservation that from the standpoint of the Roman Catholic Church, same-sex marriage is simply inadmissible under all circumstances, and under no circumstances whatsoever can such a thing exist. Our closing hymn is number 354, Holy God, We Praise Thy Name, number 354 in your missalette. But I didn't see it.